peb noj mov noj, ib pluag mov noj dab laug nkawd ua ib thaj neeb kho kuv niam na. Es peb noj hmo. Tam sim rov qab los thaij thaum ua neeb kho. Thaum ua neeb ces peb mus cuav zos noj mov ncig zos lawm ces peb thaij tsis laib, tab sis nim no mam los thaij thaum lawv noj mov. Dab laug nkawd muaj ib tug npua coj los ua neeb kho kuv niam ces peb ho, nkawd ua neeb txog mov thiab ces peb los noj hmo no, sawv daws tuaj noj mov no. Nco qab thaij cov niag txiv neej puas tas.